je tini ya o sigango phage horo thana dara bata second kaine o sar songrok da phai kai norok o sar songrok no je norok no tabuk su joroti je subai tongmani borok tini nini jaraino je tini sak hamnogo Agartala jibi sak hamnogo tlangai je tabuk tlangna nai tong thanibo norok tamok hani kha khai mane dakti hamui phayani ni de kha khai tei norok tamok ni kok kesa nam sungo sar songrok no tei je norok no hamui phanyani hi no sangbai hi asa khai muti khai tabu norgo suba sangkai bo ham phanyai hi jingba asa khai tei norok kubuni lukurok ni thani eba haste hapangni thani sarkarni thani rok norok suba surok sanna da musung thana musunggo musung phallen tang khanya mang khai ba sung ham dakta boron tai ba ka ham khai doti da tui man tini chini ta khogrupok belain saksari hamyak mani sung bakha bai musung matei sung khlaimanja sung doctor talangna bagai sung tabuk joto baksakai khabaksakai chini social worker bai tei chini advocate Mintu Deborma bini luar jima bai sung tabuk bono hospital talang lainai aboni selai sekang musung chini marahdo adisi bless ni bising tei sung khoi hospital ko talang laikha talang laimani yagulo lockdown ang rimani yagulo sung bono asika hamke treatment khainani bagai jara manliya aboni bagai tabuk sung khabaksa phanbaksa khlai sung bini bagai joto manchak sung treatment khainani bagai sung jotono kha hamjak mungbai khlai bono sung tabuk talang lainai tini chungoro bisaskai phaimani tini o kamini mungkai Brojonagar mo mare hadok ADC village ni andaro klayo salthang khwai district ni andaro tini chungoro phaisok paikya sini takuk rupok bo thanai 9 mas romboi belaikhei sakja yangjak bemar bai সম্ভাবনা जों जे नुकमानि बिनि टिबि रुग फानং खना बोनो जों थानाय 1.5 मास सिगांबो जों खय हस्पिटालाव हाय भर्ति खाय नायखा किन्तु बिनि रुग ताकबो हामियाखौ आबनि बागै जों खबर माने तिनि अर फाइलायखा तिनि रुपकनिबो फातंगो चिन लगे सिनि काका बिनि मुंखै लक्षीचरण तिनि खबर माने न सिनि बुमा बुफा लगे तंगो o khobor mani no जों sini amchoni je kha kaham specially sini je social worker o jaga sini khoi salthang division IPF tini sini president sar tongo tei kabang ma sini kormi rok tongo jaga o jaga जों khobor khanawi o rupok no जों thongaro klaijang man phaikya nokbani loge loge no जों wansuka bono immediately Tripurani jottoni sai kusukuk eba kotorkuk hospital जों bono rohorna hanai इंके ओ जे वानसुक लाइमातै तिनि लुआ जिवै तिनि जों बोनो जिबिन सा खामनगो रहरना बागै जों तिनि अर फाइलाइजाक आं खाकाओ बो जिबि सा खामनगो डाक्टर काहामरो गाय ट्रिटमेन्ट मानखै डाक्तिनो हामानो हनाय